Bõe rog kɩɩsgo a yaa zu-beed sẽn tʋg n ta tɛka wã kɩt hadis wa yeme: la yadkhulu ljannata aqun, rog kɩɩsa t'a pa kẽed aljanne, wa mudmin hamr, la ned sẽn maan wãna, ned sẽn duume ne naam yũubu n tug n ki, bãmba ne aljanna sã n pa kɩ bade ka be wa yel wãnda fãa yaa bõe, yaa pʋlem sẽn wa tɩ yaa pʋlem beedo a zug kɔ. Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam hadis le wa yeme, nabiyaa sa sallam sẽn na n sõde zunub bɛd bɛd bɛda, a yeta al ishraku billah, pipi ya lagm n taade ne Wẽnnaam, yiib n soaba la yetɩ uququl walidain, raoodbã yiib kɩɩsgo, a tãab n soaba katl nafs, yõor kʋʋbo, a naas n soaba alyamin alghamus, wẽeneg nin sẽn ligd ãdem-biiga jahannama bugum pʋga. Bãmba la zunub bɛd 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 bɛda. Rogdbã yiibã kɩɩsga maanr tẽm tɩ wãna yaa rogdbã yiibã sẽn na n sagl fo ne bũmbu sẽn yaa bũmb sẽn sakde fo yetɩ n pa na n maane la ãmba sã n yaa wa wẽn-kɩɩsg la b sagl fo yaa aye fo pa sõm n kelg beene. Innama ta'atu fi lmaruf, sak n tũba yaa sẽn na yaa malgde. Wã ket hadisa to wa Sahih Muslim pʋga, hadis Saad bin Abi Waqas, a yeelame aya rãmba tãab n sigi yẽ menga zugu la yaa yẽmma wã n wa wẽnd ne Wẽnnaam t'a pa na n dɩ, a pa na n yũ sã n pa kɩfla ne Wẽnnaam nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam. A soka Saad bin Abi Waqas yaa yãmb dĩinã sagenda yãmb ne bõe? La yetɩ a sagenda tõndo ne rogem tõkre la rogem malgre. La yetɩ faa zemsem maam sagenda fo tɩ f kɩf ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, maam la fo ma la a pʋlem t'a pa na n dɩ, a pa na n yũ hatta t'a yõorã wa tʋg n yãke a põ-yãng sẽn zĩnda rasmã tã pa rɩ tɩ pa yũude hal n wa sobgde. Tɩ Saad bin Abi Waqas wa yeela yaa n ma fo yõorã sã n dɛɛl la bãmb koabga tɩ yãkd yembre yembre koabga fãa na n saam, mam pa na n bas Wẽnnaam dĩinã baa nu yẽ peelem, Wẽnnaam dĩinã pa tõe n bas wa rel. Yẽ yao sẽn boond tɩ Imara ibn Waqas yẽ wa get tɩ alhaala pa neere t'a rebg pʋgẽ yãng n bao rɩɩb n kõ la kõ koom t'a yũ a sẽn nenga sẽn yẽg mosã la sẽn kãaba Saad bin Abi Waqas kãabga yaa tũum bɩ pa tũ a ye pa tũ ye, bala kãabga paa zĩigẽ wã, kãabga yaa paa zĩigẽ ye, sẽn paa zĩigẽ wã n kɩ mosã tɩ pa tũ ye. Wẽnnaam tɩ wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, yeelame tɩ wãna fala tutihuma, soab nin sẽn gãnega tɩ b tũba la b malgba ka wa yẽ gɩdg tɩ b ra tũbe la yeelame tɩ wãna wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, la f malga b dũni wã malgr buudã fãa gilli la fo tõe n tara f rogda t'a pa lislaam dũni malgr buudã fãa bʋs malga dĩinã n pa naag taab kae sã n pa rɩ ya fo rogda fo malgda la. Asma bint Abi Bakar amma wã ya lislaangã n welga ne Abi Bakar t'a tãdg lislaangã t'a Abi Bakar kell n kao fudi la rɩ t'a roga Asma la a wa n waame n na n tõka Asma rogem tõkd kɔa t'a yetɩ n pa na n segse sã n pam zẽka yella n taas Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam t'a tɩ taas Wẽnnaam nabiyaamã mam ma wa waame n dat n na n tõk maam m tõka bɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaam sa sallam yeela yaa tõk fma wã yaa rogem wa baa wa ya kɩfl yaa rogem wa yaa fo ma malga bao rɩɩb n kõ, bao yerem n kõ, bao bũn-zoamd n kõ, bao zak n kõ, a sẽn data fãa malge dĩinã n pa naag taab bala n pa ne rogdã sã n wa rat n na n togl fo zɩɩlem yɛla wa kẽng n tʋg n ges bag n be bõn tẽngẽ n getẽ yẽ wẽn-kɩɩsg yelle pa segd n tõa be fo na n nidga pãng meng n kãnega ka n yiisa yaa sẽn beẽ wã la kaad n mosã tudgd sẽn be ka mosã sãnda gada mosã tɩ we sẽn yetɩ rogda bɩ sõm n malga a rogda a sẽn wa n tʋg n tees fo zĩig ning bala yaa teesg bal kɔ baa yeto tɩ bʋg-bãade yaa bagd bʋʋb bala pa woto la yella dɛ zĩig sẽn be be tɩ fo sõm n yõg fẽro fo pa segd n tõa ye tɩ fo sã n yaa nimbãan zoata dẽla fo kũumã yẽ menga nimbãaneg kɔ n mao n taka n yiisa a sẽn bee wã yẽ la rogmã malgd kɔ yẽ la rogmã malgd hakɩɩka tɩ d bõosd Wẽnnaam wẽna kãnegdo la wẽna mal hal alhaal rãmba yel sõs kãngã d sẽn wa ne wã yaa sẽn na n tak tʋbde tõnd taaba koom-bibiise zenẽesã. Wala dũni wã da wa tʋg n belg fo mosã tɩ fo wʋk rogdba n lobe n tagsd mosã tɩ yaa ãn-sẽeg rãmba ka woto tõnd yetɩda. Wala tɩ a ãn-sẽeg rãmba pa fasemd wã fo n fasemde ned rog fo yaa t'a pa fasemde fo n lebg fasemda fo n fasemd yɛl sẽn kẽng to-to kɔ. Bon, yẽ wã ad yaa soitaan belgre n leb n kẽngẽ rogdbẽ wã rignoor ket n pakame ned wã neda sẽn da tar zu-loɛɛg ne a rogdbã yiibu yã wã yaa zu-noog ne foo kɔ tɩ f lebg n kẽng f rogdbã yiibã nengẽ tɩ n kos b yaasga la f malg n pake na kẽn paalg mosã neb kɔ. Bala pak na kẽn paalga neb kɔ manegda yaa pa tɩ le tɩ yaa arzɛk wa fo tõe me n pa tar bũmb n kõ tɩ f rogdbã yiib wa arzɛk wɛɛngẽ la fo menga yaa ne a yʋngo wĩntoogo wa ree woto n maan n kõma wa tɩ m tʋm zĩiga zagr fo yaa ne a sẽn lebd n zĩig fãa fo sõgendã lame ya raoomã malgr la rɩ wa pa tɩ le tɩ yaa ligdbã la fo na n kõta ba tɩ be tɩ fo malgda lame wa aye fo menga yalsda ne fo yĩng n yals n sõgna a sẽn dat bũmb fãa bɩ fo sõnga kɔ a sẽn dat fãa bɩ fo sõnga sẽn na yol yol ne a fãa fo sõngda lame kɔ woto la b sẽn data kɔ. Bon, rel sã n ges rũndã rũndã wã zeen dãmbã pa fãa ye la wʋsg yẽ yaa wẽnna kãneg n kõt kɔ. Wala yaa wẽnna kãneg n kõd raoomã zĩigẽ ay pa sokd kɔ yaa wala n gilgd n basã n gilgd n ba tɩ yaa wẽnna lokdo wẽnna malg tõnd sẽn data bala yaa we maan ne doose tɩ bãmba be be pa raoodbã be be leb beene.